God zegt het zelf. Pas de coopération, Geen relatie pas de négociation met demonen. et pas de cesser le faire We laten niet om hun vuur te avec les démons. met demonen. Donc cela veut dire l'église De kerk, doit le devoir we hebben opdracht de chasser les démons. om duiven uit te drijven. Mystère à Bosoyama. De eerste ministerie is dat. Deuxième, De tweede, Zamba Aoyeb Sasukoyo Nyok. God zei tegen Non seulement l'inimitié, niet alleen vijand, mais dans un cas quand yo pété yo serpent. niet alleen tussen u en tussen Mais dans un cas inimitié, maar je geeft nog je vijand na ba descendance na yo. met je nakomelingen. Donc la sémence na yo Satan. Met je nakomelingen van de Et duivel. la postérité de la femme. En de vrouw. Et la postérité de la femme. En de vrouw. Et la sémence de la femme. De nakomelingen van de vrouw. Alléluia. Amen. Samba somme ma église na mystère moussous. God neemt zijn kerk in een ander mysterie. Non seulement kaka. Niet alleen L'inimitié avec la femme. vijand met de vrouw. Mais aussi Maar die gaat ook avec la postérité de la femme. met nakomeling van de vrouw. La sémence de la femme. Nakomeling van de vrouw. Jésus, qui est la sémence de la femme. Jezus Oh, et voilà, a fait pouvoir. heeft de macht Il gekregen. a fait crasser la tête du serpent. Die slang te kunnen Oh, alléluia. Voilà pourquoi un jour, op een dag. Dieu me fait à Moïse. God zei tegen Mozes, Prends ton bâton pak je stok et jette ça. en gooi dat. Dans la voiture, Toen dat hij gooide, bâton à Moïse. de stok van Mozes Et bon, moi, du serpent. veranderde die slang. Oh, alléluia. Amen. Oh, come on, alléluia. Oh, c'est comme ça me fait à Moïse. God zei tegen Mozes, Je dois me récupérer. pak je stok. Ah. Oh, Amen. Naken. Amen. Oh, Naken. Amen. Quand la Nzambe soba peso mission, faut peso na stratégie. Als God je opdracht Nzambe akopela mission te ezambe stratégie. hij moet je Comme strategie Nzambe geven. fait Isaïa, God zei tegen hem, soit serpent wana, pak die slang, mais kangai na mukila. neem hem in zijn staart, Na mutute. niet op zijn hoofd. Alors pourquoi? Waarom? Parce que Moïse Voor Mozes a ça le pouvoir, il y a aussi mandé mukila. heeft de macht om de slang Mais la tête est réservée. aan de hoofd. La tête De hoofd est réservée à quelqu'un is alleen voor qui iemand a le pouvoir die heeft de macht de crasser la tête. kapot te maken. Voilà pourquoi Nzambe akoya bisalé. God zei tegen hem, Alors, yo, on va mettre la postérité de la femme. je gaat bij de... Alléluia. Amen. Oh, alléluia. Amen. On va mettre la postérité de la femme. Amen. Na talon na ye. Mais la postérité de la femme, il t'écrasera la tête. Amen. Laisse-moi vous dire, Laat me tegen u la zeggen, tête de hoofd est réservée is alleen pour la postérité de la femme. voor de vrouw. Le seul est l'unique qui a le pouvoir d'écraser la tête du serpent, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Amen. C'est lui, la postérité de la femme. Amen. D'abord, on a Nzambe sur Moïse qui God zei tegen Mozes, sois la mukila. pak hem bij zijn Tu staart. as le pouvoir de écraser mon tour. Je hebt geen macht om bij zijn Mon hoofd te frère raken. a le pouvoir de simba mukila Satan. Iemand die de kracht, de macht heeft om ons dat in de aan te Ah, raken. et ça, la postérité de la femme. Amen. Oh, déjà, on a déclaré que moi, je et Satan. Vijand zijn. Amen. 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 Et ça, mystère. Het is mysterie. On a déjà dit ça à l'église. Die tegen de kerk Tel zegt, que tu es là, hoe u hier bent, tu portes la sémence de Dieu. je draagt iets van Gods. Qu'on permette que tu vas Satan la sémence sur les acatinas. Laat niet dat iemand met je graf Qu'on speelt. permette tes sémences de Nzambe katinale comme étouffées. Amen. Le temps est arrivé. De tijd is aangekomen. Bisonyos. Wij allemaal, Ozala mwasi. vrouw, Ozala mubali. Man. Bisonyos toza basi à Jésus. de allemaal vrouw van Oh, Jezus. alléluia. Tellement toza basi à Jésus. Vrouw van Jezus. Mais nous allons à la katinanga. In mij, Je porte la sémence de ik Jésus. draag iets van Il Gods. faut pas sentir que tu portes la sémence de Jésus. Van Gods. Voor Jezus. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Il y a une coopération exacte entre Bissot et Nabademo. Pas de négociation. Pas de cesser le faire. Niet vuur laten. Église, c'est comme le col à endroit, mon papa, Bemo, Baya, vous allez relax. De kerk zijn plaats als demonen moeten Oh, Christ a dit, venez à moi. Christus zei, kom bij mij. Vous tous qui êtes chargés Iedereen
tu viens avec tes Le kilos, probleem is, je komt met je fardeaux, met mais je tu vader. déposes pas tes fardeaux. Maar je laat dat niet daar. On continue à bimina. Je komt met dat binnen en weer naar buiten gaan. Je breekt mij. Oh, alléluia. Ah, ngai yango nazala so nazotere natalaka bato boye na mbunzu naotala yo so otali nga totala ni okimisi elongi nasali mofuma po nabenda andati na yo fo otalanga totalanaka bien so ozotalanga te seko oza suspect. Oh, amen. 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 Bien-aimé, l'homme a parlé sur le mystère de la femme. Mysterie voor de vrouw. Sous-thème avec les douleurs de l'enfantement. L'Église, elles ont vivre le temps des douleurs de l'enfantement. Il faut naissance et salement. Er moet geboorte gebeuren. Amen. Amen. Et là, on a parlé du saut. Vandaag wil ik hebben. Le mystère Mysterie. et la mission du dragon. Een missie van dragon. Totelemi. Apocalypse chapitre 12. Openbaring 12. Apocalypse chapitre 12. Openbaring 12. À partir du verset 3. Vanaf vers 3. Totelemi, s'il vous plaît, on aurait mal ensemble. We gaan allemaal opstaan alsjeblieft. Apocalypse chapitre 12 verset 3. Amen. Tina 4. Jusqu'au verset 4. Un autre signe parut encore dans le ciel, et voici c'était un grand dragon, rouge, ayant 7 têtes et 10 cornes, et sur ses têtes 7 diadèmes. Sa queue entraînait les tiers des étoiles du ciel et les jetait sur la terre. Amen. Bandela lisusu. Le livre d'Apocalypse chapitre 12 versets 3 à 4. Un autre signe parut encore dans le ciel. Et voici, c'était un grand dragon rouge ayant 7 têtes et 10 cornes. Et sur ses têtes, 7 diadèmes. Sa queue entraînait les tiers des étoiles du ciel et les jetait sur la terre. Les dragons. Les dragons s'étaient devant la femme qui allaitait l'enfant. Pardon, qui allait enfanter. Enfant de dévorer son enfant lorsqu'elle aurait enfanté. 5. Non. Ah, pasteur, vous avez posé que. Alléluia. Amen. Oh, alléluia. Amen. Les dragons s'étaient devant la femme qui allait enfanter, afin de dévorer son enfant lorsqu'elle aurait enfanté. Parole du Seigneur. Amen. Bible bien-aimé. De Bijbel zegt, Premier signe, tu as dit lobby. de eerste tekenen hebben we gehoord. C'est ça qui signe, il y a moi, c'est moi, c'est là qui environné le soleil. Het was het teken dat een vrouw die werd bedekt met de zon. Oh yo, la ligne, et c'est là qui n'a serre à colonner. En onder haar was de maan. Les 12 étoiles dans les couleurs moutoulaye. En 12 sterren boven haar hoofd. N'expliquant qu'il faut prophétiquement. En ik heb u uitgelegd. Et bien, nous symboliser pour démontrer l'Israël. Het was een teken van Israël. Het symboliseert Or, Israël. spirituellement, Israël, En spiritueel Israël, c'est l'image de l'église. het is de imago van de kerk. Alléluia. Amen. Et aujourd'hui, bien aimé, En vandaag, mijn la geliefden, Bible nous montre encore une deuxième signe. de Bijbel laat ons de tweede tekenen zien. Un autre signe apparaît encore dans le ciel. Een ander teken uit de hemel. Et voici, En het was. c'était un grand dragon, Het was een grote draak. rouge feu, Een rode draak. ayant 7 têtes Hij had 7 hoofden. et 10 cornes. En 10 hoornen. Et sur ses têtes, En op zijn hoofd 7 diadèmes. had 7 Diadème, méditez. Le bac à diadème. diademen. Ah, alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Deuxième signe.
Tweede teken. Bible est démontré biso. De Bijbel laat ons zien. Un grand dragon Een grote draak. avec 7 cornes. Met 7 hoornen, 7 hoofden. Mitusambo. 7 hoofden. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefde in de Heer. Quand la Bible nous parle du dragon, Als de Bijbel ons vertelt over een draak, nous parle directement praten we direct de ce monsieur-là. over die persoon. Alléluia. Amen. Le grand dragon, De grote draak, et ça y est beaucoup Satan. het is hij zelf, de duivel. Sikoyo, mission na ye ezalaki nini? Wat was zijn missie? Avant na koma na mission na ye, Voordat ik naar zijn missie ga, Bible elakisi biso ke dragon azalaki na 7 têtes de Bijbel laat ons zien dat de draak 7 hoofden had. et 10 cornes. En 10 hoorns. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tala mutu moko Kijk, 1 persoon avec 7 têtes. met 7 hoofden Na seke 10. en met 10 hoorns. Donc ezolakisa puissance pe autorité Hij laat zien zijn kracht en zijn macht. oyo Satana azokoexerce dans ce temps de la fin. Wat Satan heeft nu op deze tijd. Alléluia. Amen. Bien-aimé, Geliefde, il faut que nous puissions comprendre le mystère oyo. we moeten begrijpen wat de mysterie Makamusha amoni Wat na je- Elia Patmos. wat Johannes had gezien in de Eza eiland van meme Patmos. makambo oyo Daniel amona. Het is hetzelfde wat hij zag, wat Daniel zag. Soko tangi na Daniel chapitre 7 Als je verset kijkt 7. naar Daniel 7, hoofdstuk 7, vers Okokuta 7. meme caractéristique ya musoba olobela awa. Hetzelfde karakters wordt beschreven. Tout simplement, Heel simpel. dans ce temps de la fin, Aan het einde van de tijd, Satana Satan, a na colère contre l'église. hij heeft de haat tegenover de kerk. Alléluia. Amen. Ce qu'on a laissé na autorité, Maar nu heeft hij de kracht, de macht. a laissé na domination. Hij heeft een dominatie. En force ya nyama, In de vorm van een dier. force ya nyama, Een kracht van een dier. et ça na ba corne na ye. Heeft de hoornen. Imaginez-vous ce type ici, Stel je voor die persoon hier. bazo démontrer avec 10 cornes. Het beschrijft hem met 10 hoorns. Dimension nini ya puissance pe autorité oyo aza nango. Wat voor dimensie heeft hij? Wat voor kracht of macht heeft Ah, hij? Bible lobi na biso De boye. Bijbel wordt gesteld. Le diable, il rôde tout autour de nous comme un lion. De duivel die omringt ons als Mais een leeuw. aza na ye lion ya solo Maar te. hij is geen echte leeuw. Bazika comme un lion. Het is net alsof een Azoluka nani oyo akoki hij kodevore. zoekt wie hij kan grijpen. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefde in de Heer. Nazolinga na mema église. Ik wil de kerk meenemen A comprendre le temps oyo tozoko in de vivre. tijd waar we leven. Le diable aza risé. De duivel is Le neergelegd. diable azoluka koma kofrapper l'église. De duivel verzoekt hoe hij Le diable azoluka koma affaiblir vie chrétienne na yo. Hij wil zien hoe hij Et mais la Bible zijn leven. déclare, Maar de Bijbel zegt: résistez-vous au diable. heb overwinning Et over de il duivel. fuira loin de vous. En hij gaat ver weg van Combat jou. oyo ezosenga résistance. Deze gevecht vraagt om overwinning. C'est que ça va péter. Dat betekent dat je dus dat niet makkelijk is. Jamana ebisaka bana nzambe. Daarom zeggen de kinderen van God: Kosala erreur te ndenge moko ba chrétien. het is niet, het is